Señor, ten piedad de nosotros. Cristo, ten piedad de nosotros. Señor, ten piedad de nosotros. Cristo, óyenos. Cristo, escúchanos. Dios Padre celestial, Dios Hijo Redentor del mundo, Dios Espíritu Santo, Santísima Trinidad, un solo Dios, Corazón de Jesús, Hijo del Eterno Padre, Corazón de Jesús, formado por el Espíritu Santo en el seno de la Virgen Madre, Corazón de Jesús, unido sustancialmente al Verbo de Dios, Corazón de Jesús, Majestad Infinita, Corazón de Jesús, Templo Santo de Dios, Corazón de Jesús, Tabernáculo del Altísimo, Corazón de Jesús, Casa de Dios y Puerta del Cielo, Corazón de Jesús, Horno Ardiente de Caridad, Corazón de Jesús, Asilo de Justicia y de Amor, Corazón de Jesús, Lleno de Bondad y de Amor, Corazón de Jesús, Abismo de Todas las Virtudes, Corazón de Jesús, Dignísimo de Toda Alabanza, Corazón de Jesús, Rey y Centro de Todos los Corazones, Corazón de Jesús, en quien están los tesoros de sabiduría y ciencia, Corazón de Jesús, en quien habita la plenitud de la divinidad, Corazón de Jesús, en quien el Padre se agradó, Corazón de Jesús, de cuya plenitud todos hemos recibido, Corazón de Jesús, deseo de los collados eternos, Corazón de Jesús, paciente y de mucha misericordia, Corazón de Jesús, rico para con todos los que te invocan, Corazón de Jesús, fuente de vida y santidad, Corazón de Jesús, propiciación por nuestros pecados, Corazón de Jesús, saturado de oprobios, Corazón de Jesús, triturado por nuestros delitos, Corazón de Jesús, hecho obediente hasta la muerte, Corazón de Jesús, perforado por la lanza, Corazón de Jesús, fuente de todo consuelo, Corazón de Jesús, vida y resurrección nuestra, Corazón de Jesús, paz y reconciliación nuestra, Corazón de Jesús, víctima de los pecados, Corazón de Jesús, salud de los que en ti esperan, Corazón de Jesús, esperanza de los que en ti mueren, Corazón de Jesús, delicia de todos los santos. Cordero de Dios, que quitas los pecados del mundo. Cordero de Dios, que quitas los pecados del mundo. Cordero de Dios, que quitas los pecados del mundo. Y es unite se tu miliscorem. Padre nuestro, Señor del Mundo. Orem. Omnipotencia et eterna Deus, respice in cordi lectissimi filii et in laudis satisfaction, quas in nomine peccatorum tibi per solem, isque misericordia tua petentibus tu veniat concedet placatum, in nomine Iesque Filii Iesu Christi, qui tecum vivit et regnat, in saecula saeculorum. Entronización del Sagrado Corazón de Jesús en la Iglesia Nuestra Señora de la Soledad y en el Priorato San José de la Fraternidad San Pío X. Corazón de Jesús, que has manifestado a Santa Margarita María el deseo de reinar en el mundo entero, venimos hoy respondiendo a tu llamado a entregarnos enteramente a tu servicio por una consagración solemne y proclamar por realeza la más absoluta sobre esta gran familia del priorato. En esta hora trágica de la humanidad, la peste del liberalismo llevó a las naciones a la apostasía y logró extender sus errores hasta infeccionar la misma Iglesia, envenenando innumerables almas, descarriándolas o manteniéndolas fuera de la unidad de la verdadera fe
y de la única arca de salvación. Los pueblos y naciones se rebelan contra ti, rehusando obedecer tus leyes y rechazando el magisterio de tu santa iglesia. Como siervos infieles, responden a tu misericordia con injurias y traiciones. Cuanto mayor es esta perversa prevaricación, tanto más alto y públicamente queremos proclamar que somos y queremos ser tuyos. Pero dándonos cuenta de que con demasiada frecuencia nosotros mismos nos apartamos de tus mandamientos e inspiraciones, conscientes de nuestra debilidad, imploramos hoy, al amor misericordioso de tu sagrado corazón, la gracia de no ofenderte más y de ser tus fieles hijos y vasallos. Por eso, por este acto de consagración, el prior, los vicarios y los fieles del priorato San José y de la Iglesia Nuestra Señora de la Soledad, te entronizamos como Rey Universal y te entregamos irrevocablemente este priorato a fin de que seas tú el verdadero propietario. Te entregamos y consagramos nuestros cuerpos y nuestras almas. Nos consagramos nosotros mismos para que dispongas de nosotros según tu beneplácito. Tú eres rey. Nuestro prelado quiere entrar en tu lucha, ponerse bajo tu bandera, combatir por tu rey, la Santa Iglesia Católica Apostólica Romana. Que todo nuestro tiempo, todos nuestros bienes, todas nuestras fuerzas sean guiadas en esta batalla que tú presides. Sé pues, corazón de Jesús, el rey del prior, que está aquí a tus pies, y que humilde pero instantemente reclama para sí las gracias celestas que prometiste. Haz que sea Padre bondadoso y Maestro y Juez inspirado, para irradiar tu espíritu y tu amor como instrumento dócil y fecundo de tu corazón misericordioso. Pon todo tu corazón de suavidad y de fuego en su corazón, para que tú mismo, Jesús, y no Él, gobiernes en adelante. Ser rey de los sacerdotes, a quienes confiaste la salvación de tu rebaño, haz que sea, con su profunda vida interior, ejemplos vivos y la sal y la luz para la perseverancia de los fieles y salvación de los infieles. Concédeles la gracia de estimar cada día más el santo sacrificio de la misa y llena sus corazones con una sola preocupación, a saber, la de la santidad sacerdotal. Ser rey de los padres de familia, dándoles esa autoridad que deriva de ti y la inteligencia sobrenatural de sus deberes, para que puedan constituir verdaderas familias cristianas. Ser rey de nuestros jóvenes, convirtiéndolos en antorchas que alumbren, fervorosos, nunca mercenarios ni mediocres,
y despierta de ellos el espíritu mundano que tú me dijiste, para que trabajen por tu reino con caridad verdadera. Sé rey de nuestros niños, formándolos en la iglesia y protegiendo su inocencia. Finalmente, corazón de Jesús, sé rey de todos los fieles, presidiendo sus reuniones, eligiendo sus empresas, individuales y corporales, santificando sus alegrías y alineando sus reinos. Perdona nuestras infidelidades, nuestras empresas y evidencias. Diga que conocimos por tu rato, por tus amigos. O eres toda la humanidad que te vuelve a la casa. Acepta la obediencia que te dará y bendice a nuestros sacerdotes, a nuestras familias, a nuestros fieles vivos y difuntos. Que el Inmaculado Corazón de María y el glorioso y humilde San José te presenten esta consagración y nos la recuerden todos los días de nuestra vida. Amén. Sagrado Corazón de Jesús, Inmaculado Corazón de María, sé la salvación del alma mía. Escucha su clamor.
Corazón de Jesús, venimos a reconocer tu real soberanía, entronizándote también en nuestro triunvirato. Queremos que nos gobiernes, siendo tú nuestro rey y nosotros tus vasallos, tú mandando y nosotros obedeciendo, y conservándonos siempre en tu santo temor y filial amor. Atrávenos, Señor, más y más hacia ti. Te pedimos que intervengas en nuestras alegrías y en nuestras tristezas, en nuestra riqueza y en nuestra pobreza, en nuestra salud y en nuestra enfermedad, en nuestro honor y en nuestra humillación. Ilumínanos en nuestras dudas,
Adviértenos en los peligros, defiéndenos en las tentaciones, dirígenos en nuestras resoluciones y sobre todo, perdona nuestros pecados e inflámanos siempre en tu divino amor. Sabemos que lejos de tu corazón solo se encuentran engaños y amargura. Por eso te preparamos este trono, pidiéndote que reines y establezcas también tu trono en nuestras almas. No admitas que seamos de esos corazones tibios, de los cuales tan amargamente te quejas. Enciéndenos en el fuego de tu corazón y permítenos ser tus fieles hijos y súbditos, confesando que eres rey, así de los individuos como de las familias, pueblos y naciones. Por María, corazón de Jesús, venga a nosotros y por nosotros tu reino. Amén. Mm-hmm.